Misin nyt toimps, Misin toimps? Nihi. Mis toimps? No, pakkime asju ja lahterdame. Pakkime, jaa. Lahterdame, et kemis kille kotti jää. Ühesõnaga, kotid on ka muidugi. Ja selgkonnad lähevad homme. Ja siis kaome me kahe päeva jagu mets ära. Voh! Võt nii. Nii et... Aga kas vist tuleb minu kottiga? Kas läheb sinu kottid on sinu poolel, nii et sina pead sellega arvestama. Igatahes, tšok, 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 push, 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 kõik pakitud ja siis vaatame edasi. Näeme metsas. Või rongis. Kus me nüüd oleme, ah? Meie hakkame Venemaa piiri ületama. Aha, on hea. Eks ta nii on nagu, jah. Kotid seljas, rahva järel. Ja vaatame, kuhu siis meie matk meid viib. Aga me lähenemegi, et ei ole piir kaugel. Ja. Siit on vuhti üle ja... Sa oleme juba Venemal või? Ma ei tea. Mingi piiripost oli. Aha, no. Et eks siis hoidke kursis. Ja. Oot, olemegi piiripunktis. Laseme tolli ka ära kontrollida ja vaatame, mis siis saab. Tegelikult mul on kaasas ümbrik. Tulime Tartu raudtees siis raudtejaamas rongile ja kurat, seal ei olnud postkast. Ja ainuke postkast on siin Koidula piiripunktis. Aga kus seda on? Aga kus ta on? Kas me peame läbi väravate minema? Siis saame panna ilusest orantsi postkasti. Või on ka tagauks. Seda me ei tea veel. Väike armas orants postkast oli ilusasti piiripunkti majas olemas. Nii et kes tahab veel Koidula piiripunktis posti panna, siis teate, et saate siia ka oma ümbriku tuua. Ja noh, kahjuks vabandan, et need vaatajad nüüd pettuma peavad, kes nüüd arvasidki, et meil tuleb üks matk teise pool piiri. Selle lükkame paremates aegades, aga siis küll aeg näitab. Iga tahes meie tegime nüüd väikse boonuse, sellepärast, et mul oli vaja kiri posti panna ja nüüd lähme tagasi. Ja tõttus ei olnud postkasti. Ei olnud jah. Oli vaja rongile virada. Skafandrid selga. Ei lubanud vihma, aga vihma ikka tuleb. Et ilma vihmata ongi jama. Nüüd paneme ikka kile kostüümid selga. Oot, nii. No näed. Oot, nii. Ilm ei ole just kõige mõnusam hetkel, aga noh, võrreldes eilse ilmaga on ikka ilus. Et see väike vihm nüüd õnneks vast saab läbi. Ja näen juba ühte märki. Mida me otsima tulime. Aga mida me üldse siin pärapõrgus Vene piiri ääres teeme? Otsime sellist vihmas ilmaga. Otsisime sellist märki. Ma ei tea, kui palju keegi üldse siis kursis on. Aga baltictrails.eu lehel on hästi pikk 1000 kilomeetrit metsamatkarada. See läheb ka Lätist läbi. Ma mäletaks, Leedut ka oli sees. Iga tahes meie tulime 20. päeva tegema. See nüüd ei tähenda seda, et 19 päeva on selja taga. Aga, ei tähenda ka seda, et me täna koju lähme. Täna koju veel ei lähe, tõenäoliselt. Isegi kui tahaksime, siis on väga nadi sinna koju saada, sest meil on vaja jõuda Värska. Ja sinna on ikka oma jagu teed minna. 22 kilomeetrit või 22? Jah, me päris algusest ka ei alustanud. See on siis aga see, me tegime boonustripi. Jaha, me tegime ümbriku äraviimisega boonuste. Ah jah, mina kasvetan neid silikoone, neid. Jah, nüüd ta pani need temu silikoonid jalga. Kaua vastu peavad. Jah, minul nüüd on lihtsalt potased praegu, et vast päris metsa alla praegu roni, aga see vihma nüüd väga palju lubanud ka.
ei tea, mis ta siin üldse teeb. Ei lubanud üldse, aga noh, pole hullu. Väheke tuleb, saab hakkama. Tuleb palju, läheb natuke raskemaks, aga peame ikka hakkama saama. Vanasti panime kilekotid ümber jalgade, kui oli üks vihmasem matk meil. Iga tahes, mis selle küla nimi oli, kus me alustasime, see oli see... Koldaavitsa. Koldaavitsa või... Koladaavitsast Värska. Väike vihm suutis palju ikka märge ära teha. Ja kuna preilil on siis sellised temud, mul neid ei ole, siis mina olen ikka nüüd vanakoolimees. Minul on ühes jalas koop ja teises jalas tosta rössai. Et need on katsetatud tehnika. Kui väga ära ei kruusa peal ei lähe, siis toimivad hästi. Väga palju oksi ka ei lähi jälle. Aga noh, sellisest heinast saab läbi ja aitavad hädast välja. Nii et läksime. Ja. Rada on senimaani päris huvitav, on mitmekülgne. Selline, et miks me ta valisime? Valisimegi selle pärast, et siin on väga vähe asfaltala. Siin ta suuresti lähebki mööda metsa. Ja siis ongi selles mõttes ju parem. Muidu ainult lähed seda asfaltit. Takistused ka. Nii, minu kilesussid peavad hästi vastu. Nendega siis sai karulas ka pikka tee ja kui kõnnitud, eks saiakotid on alati natuke tugevamad. Ja minu eesmärk on siit nii öelda, mitte neid ära lõhkuda. Siin. Ja ilusasti. Astume. Ja stiilselt edasi. Siin on nüüd selline tunnel, et selles hoiatati, et ta võib olla mõnikord vett täis, siis tuleb üle ronida. Õnneks meie nüüd ei pea üle ronima, me saame minna ürgselt sisse. Siin saab isegi siis varjuda, kui lahing hakkab või vihm tuleb või karu ründab. Ja siit siis... Ja. No, siit üle ronida oleks päris kriisi. Ja see on siis raudtee läheb ülevalt. Preili, juhata teed. Ooo! Siin see on udune. Jah, ma peletasin karu teema. Et tee ikka metsa säält, siis sina oled viimane, kes ennast kuuleb. Ja. Opsti. Väike joogipaus, väike kosutus, väike sääsetoitmispeatus või siis igasugu keemiat on ka kaasas. Opsti, kile on peppuval. Näed, midagi tolku ka nendest tormijärgsetest mahalanged puudest. Saad otse raja peal istuda. Ja. Enne kui üle ronid. No täpselt, nagu targad on öelnud, et 45 minutit kõnni, 15 minutit puhka. Siis jälle korda ja korda ja korda ja nii sa matkadki pikka matka. Jagage oma kommentaariga. No proovime. Võt kui vahva selline sääse tõrje, et maga. Kui seda kasutad, siis magad kui lapsuke. No. Keset sääse pilve. On ju. 10 minutit. Upgraded valustust. Ja nüüd ma panen jälle... Tosta rössai ja endal ümber tagasi ja et ta siin nüüd jalast ei hakkanud, mul hakkas ära vajuma kogu aeg, siis ma kasutan nööri, panen nöörjupiga siit siis kinni, nii kui pastlaid see oks jalga. Tosta pastlaid. Jah. No võt, saame edasi minna. No võt, 15 minutit läbi ja edasi. Ja. Nüüd jõudsime kruusa teele ja need võtan ära selleks ajaks, muidu see luhub ära mul lihtsalt see kivi ja liiv. Arvusti! Ega ma võtan ka ilmselt ära, siis ma saan juba potased natuke kuivada. No. Rolli olin selles osas, et ma panin liiga hilja nad jalga. Aha. Potased juba märjad olid. Vähemalt ei ole nii märjad, aga noh. Noh, noh. Kuna nüüd seda kruusateed tuleb siit nüüd oma jagu veel, siis võtsimegi nüüd kilekeebid ära ja võtsime matkaselja kottidelt ka need ümbrised ära, et saavad hingata ja tuulduda.
jah. Kollased märgid on kenastajati näha. Joo. Nüüd väike asfaldi jupikene. See peaks varsti sealt keerama jälle paremale. Eks me näe, ilm on praegu soosiv. Taga on isegi hele sinine mõnus taevas. No. Äkki tuleb päike. Ta ei lubanud küll, aga no. Ta ei lubanud vihma ka. Jah. Nii et enam näeme. Millega me tegeleme? Pesete sokke. Jah, et sa oled juba pestud. Väike puhkus. Kolmveerand tundi läinud nii kui nõksti jälle. Jah. Ilm on ilus. Päike hakkab juba ka paistma vaikselt. Tuulevaikne, mõnus. See on hea, et seda on mingit külma tuultega midagi joone. Matkatee on siis siin kaardi peal nüüd näha. Et alustasime siit ja lähemegi siit nii-öelda Värska. Voh. Panin jälle ikka nüüd kilekotid peale. Tuleb selline võibolla rohusem rada. Läheme ka vist mööd ühest soost ja rabapärvest. Nüüd teeb jälle kolmveerand tundi kõndi, siis teeme kella kolmese lõunasöögi. Jah! Väike rajalt kõrone põige. Viljami terav silm tuvastas pässiku. Lahvatus oht. Oot, oleme ohtlike radadel. Eks elu ongi suur ohtude vältimine. Aga meil on mingisugune 6 kilometrit umbes käidud, ma arvan. Isegi võibolla peale, seda õiget rada. Kokku oleme üldse täna juba ja 10 kilti kõndinud. Aga kaardi järgi midagi nii. Nende kilekottidega kannatab ka sellist kruusasemat, liivasemat pinda. Peab ainult vaatama, võibolla on neid käbisid kõige rohkem. Et jälgimagi, et jõua kogu neid ära võtta ja tagasi panna ja siis need on päris tugevad. Paremat kätnud jääb meist ilus soorabamassiiv ja näha on kohe siis lagedamat alasel. Et lähemegi siit mööda seda äärt. Et jällegi väga selline meeldiv rada. Kindlasti soovitame. Ja mis sul siin on, Nodjo Kurmas? Noh, siin on konfeks, juhu. Suu, no näed. Hakkab looma. Ilus vaade siit. Võtan need ära ja teemegi tegelikult lõunasöögi ära. Kukesi need juhu lõunasöögi kohta, jah? Täpselt. Siis aeg edasi minna ja vaadata, mis tuleb. Lõunamenüüks on siis täis sutsu vorst. Seda ma natuke praen siin poti põhjas. Ja praegu teeme siis paar nuudlit kõrvale. Tuleb selline mõnus. Preili, kes vahepeal siis seede jahil on nüüd põue täis korjanud õhtu söögiks vist. Ei teagi, kuidas. Võib päevu panna. Tükkeldan siit ka siis mõned kukikud ka juurde. Vaatame. Eine ootamine. Ta siis vooritab ennast. Nii ta käib. Prilli siis ka kasutab auru ära. Ja. Mina tuulutan jalg. Ja ma vaatas ilusasti langeb sul niimoodi. Ei, no seda ka seda ka. Seenepasta. Võib lennata siit pealt. Ja siis ei ole meil seenepastet enam. Siis on ta mõtel pool laiali. Aga head lõunatamist. Väga tüm.
Palun. Lõunasöögi ajaks on siis 18 000 sammu kogunenud. Nii, siin nüüd lõunasöögi ajal ikkagi nüüd need demo kummide puhul täeldasime, et ega nad igasugu ka vastu ei pea. Et seda kruusa ja kivi ja käbi, see kulutab teda alt poolt. No, õnneks on talle alt ainult. Jah, et põhiliselt... Et nagu see põhiline osa on ju olemas veel terve. No, täpselt. Ei ole veel kilekotti sul vaja, kuigi mul on paar tükki sulle varuks kohe. SOS kilekotid. Ma loodan, et ei ole vaja. Alati peab matkal olema kaasas SOS aiakotid. Tühjad või täis. Jalad said hingatud, potased jälle jalga, sokid natuke niisked on, pole hullu. Kott pakitud ja paiehali, vuhu! Vaata, kift siit hakkab nüüd siis must pääsik välja tekkima ja siin ka ja seal üleval ka ja natkus. Lugu, no näed. No näed, et ei vahi väga teie äärde, et kui paljudest kukikutest me siis mööd oleme kõndinud juba. Mina olen vaadanud, aga noh, ega neid ju ei näe, nad on ju peidus. Õhtupraad tuleb ka kukke seenega. Jõh. Yeah. Võtu, kus perekond. Jõh. Yeah. No näed. Et matkal varuge aega. Jah, igaks juhuks. Siin on ka mingi lauluväljak. Jälle üks mõnus pesa, kuhu peitu pugeda. Mingi karjäär. Ei tea, jah. Mingisuguse töötegemise tulemus on nad tekkinud. Inimtekkeline. No, see on kindlasti inimtekkeline. Inimtekkeline. Ja. Ah, nüüd saab juba päikest võtta. Liiva peal päikest. Natuke aega tagasi sadas ja võrts-lõrts. Nüüd on nagu... Ilus. See oleks kätte rett laotuks maa, võtaks väikest. Seda väike uju tiigikene või järvekene. Ja mõni lombikene. Lombikene, kastad sisse ennast. Võib-olla on seagi mingi lombikene. 45 minutit jälle möödas. Aeg üks loodus nautlemise päikese paustia. 15 minutit. Jah. Oh, saame siin isegi chillivalt istuda. Jah. Aha, mis sa leidsid? No näed, täna on kukkeseene praad soolas. Nüüd siis oleme jõudnud siia, ehk siis käidud ala jääb allapoole ja ülespoole siis jääb veel edasiminek. Nii, kindlasti järge unustage koju oma dokumente, kui tulete siia piirilähedale matkama. No, olete ikkagi piirivööndis, võidakse mööda sõita ja kontrollida. Täpselt. Kes olete, kuhu lähete, dokumenti. Ja meie saime nüüd rõõmselt piirivalvurite kõttajada ja kuulsime, et karusid ja ilvesed pidavad nüüd juba rohkem olema siin kandis neid loomi ikka. Need lootus näha neid äkki. Ja mitte neid idakarusid, vaid no neid ka võibolla liigub, aga siin on igasugu karusid siis, karvased karusid eelkõige. See on üks selline üks hirmus koht, siin on nüüd teise maailmuse ajal sakslaste poolt oma jagu siis inimesi maha lastunud. Ja. Siin ees laiub siis Petseri laskeväli, mis loodi 1928. aastal. Eesti Vabariigi sõjaväe poolt, et harjutada siis laskmist. Siin on mõnus selline natuke künklik maastika. Täpselt, see on jääb siia matkade kõrvale. Saate ise tulla kaema ja siin toimetada kas või telkima. Kisid laske välja. Enam ei last, olge rahu. Võib-olla, ma ei saa 100% öelda. Venemaal lähedal ikkagi. Ei noh, minna sa tead, mis hull naabrimees laseb sulle haabli püssiga, kui sa siin telgi paned. Nii, aga järjekorda veerantunni puhkus hakkab läbi saama ja rõõm on edasi matkas. 26418 sammu ja lähme edasi. Siit on veel, vaatame, äkki jõuamegi täna värskoopis. No mine sa tea, et ilm on ilus, tempo on hää.
aega veel on, kell hakkab kuus alles saama. Nagu nii väga vahakult tõlkima pole mõtet jääda. Jöö. Siis noh, mis sa teed, õhtusöögi teed mingil hetkel on ju, siis ongi hea tööd. Hea tööd. Iga taes. Abdi! Jõppari! Ja jagagi ikka kommentaari paraleelselt oma matkakogemusi, elamusi, seiklusi. Tore neid lugeda. Nii ja. Et... Kes on mingite metsloomadega kohtunud äkki? Jah. Neid tugusid on ka huvitav lugeda kuulda. Joo. Oi! Mis sa näitad nüüd? Petseri väli oli siin tegelikult. Ma panin hooga hoopis otse edasi. Sinine joon läheb hoopis ülesse. Aga pole hullu. Siit tuleb ainult natukene rohkem samme. Rohkem samme tähendab rohkem põletatud kaloreid. Rohkem põletatud kaloreid tähendab. Saab jälle head ja paremat siis majustada. Nii, et lähe. Nii, järgi siis otse minge mööda, teed keerake vasakule, siit sealt poolt tulles ja läheb siit alla hoopis. Ja. Ja kus siin märk on? Ma juba näen seal peidus, männi peal. Joo, näed, siin ta on. On. Siin on vaskus. Siin võib-olla ettevaatliku, me siin teissuguseid usse ka olla. Miks ikka, jah? Kell on veerand 8 ja 31638 sammu. Võt nii. Lähme veel edasi. Hotsu! Joo. Nii, kuhu sa meid viit? Oho, ega nüüd peab vaikselt hakkama vaatama lõppeatust, metsapeatust. Kuhu siis jaa, väike teelk, mõnus öö, väike mõnus väljamagamine, männi metsas. Eks see ole ju selle matka juures üks võludest. Ja, nii et meie oleme täna ultramobiilsed oma telkikesega, lihtsalt otsime iluse koha. Ja pupsti. Oh, no näed. Iste pink. Isegi seljatuega. Seljatuega, see on liiga jäik tugi. Aga võeti üles vaadata, kus sa oled. Öö on tormivaikne õnneks, aga mine sa tea. Kunagi ei tea. Võt, kuidas siis tänase matkaga rahule jääte? Jään rahule. Aha. Me vist päris kaugel ju. Oleme küll. Ega see värska ka enam väga kaugel ei olegi. Et ligi 36 000 sammu. Natuke oli enne ka selle postiga, kirjaposti tralliga ja... No aga seljakott oli siis ka seljas. Seljakott oli seljas, muidugi juba siis matkasime ainult. Üle piiri ei lastud. Pidime ikka värska pool hakkama tulema. Lootus usk oli küll, et saame minna teist rada. Aga igas midagi, nii, natukene toimetame, siin oleskeleme ja siis soe toit ja kinnisvara arendus. Eks siis vaatame, kuidas siin kulgeb. Jo. On midagi lisada. Ilm on ilus, on küll. Sääsed on kägedad. Mis siin siis toimub? Preili peseb salatit. Mina nüüd natukene praen aklihakest on siin kotis. Ja siin on, ja sul on kukeseened ka veel ja meil on kartulipuder. Et selline gurmee. Metsa matka gurmee siis. Saab 1,1 kilo palju. Et nii ikka, et kõht täis saaks. Ja siis vaatajad oli imestavad, et kui palju me küll sööme ainu. Kuule, siin ei ole midagi. Siin on rammus, tummine, akkeliha, kukeseene, kartuli, roog nüüd. Jah. Aga natukene võibolla vett veel. Atja. No näed. Jah. Siil hakkab nüüd siin mingi praktiseerimist tegema, jah. Aga lõtama peab.
Tuld me ei tee muidugi, aga väike treening. Siin on šalat, tomat ja eagi müüse. Gurmee on nii, et siit võtad salati, siit kausist natuke jäädki müüset ja sisse. Voh! Salati pall. Täpselt. Salati pall. Väga hea. Toit söödud. Aeg on ambad pesta. Ei hakkanud kodust võtma suurt ambatuupi. Pain üllatus munas topsikesse ambapastat. Ja oma seljakoti jätan siia välja. Panen endal igaks üks putsi peale. Vihma ei luba, aga mine sa tea. Aga siin ja telki need ei mahugi väga. Ja kas midagi? Poeme telki. Ja või kas midagi? Häi tööd ja vaatame hommikul edasi. Hommikuni. No tere hommikust. Et öö oli mõnus, ei sadanud, soe, äge. Et nüüd siis virgume ja teeme väikse eine ja siis lähme edasi. Puh. Ja virgumine võtab järgult aega. Siin virgumisprotsess on selline, et mina virgusin ära ja Preeli on siis alles virgumaas. Et ja ma vaatan neid sääski, kes tahavad, ootavad saaki. Asso, no jah. Nad ka äkkavad vaikselt. Ja kus te käisite? Aha, aha. No tänu täheks siis ja saagi eest latet. Palun. Kus me selle saagi panna või? Siia saaks puhastada tegelikult. Puhastama. Preeli on nüüd kausi teie mõnusast kukkeseeni teinud. Mina panen siis pasta käima. Lapsist on kukkeseene pasta. Näe, kukkeseene on küll vist lõmpe natuke palju. Julullu! No jah, peab arvestama, et ära lükkab mõned maha ka veel, viskab siis. Nuga tahab natuke muud ka vahepeal teha, kui toitu lõigata. Aitäh. Näeb hea välja ja lõhnab hästi. Jah. Ja nüüd edasi. Oho. Tulime veel seenerallile ka, et see samma. Siin on kui hästi vahvalt neid kaevikuid. Et jälle siin on kindlasti lugusid. Võt ei tea, ei ole muuda silti leidnud. Aga kes teab, see teab siin värskakandis metsa all. Ja mis järve ääres me nüüd oleme? Võrsa järve. Jaa, siin me olime siis talvel. Tipitelgiga olime seal ja RMK lõkkeplats. Siin on siis metsamaja. No vaad. Nii et, kes neid videosid pole näinud, minge talve aega ja leiate. Ja kaks videot. Nii et, no näed. Ja siit meie tegelikult läheme siia. Siit läheb meie rada nüüd edasi. Ja see õrseva matkarada isegi ümber järve. Ja. Siin on tuttav allikas. Lähme kaeme ära. Kuidas ta nüüd maitseb? Apst. Käes. Vitamineral water wellness. Täitsa puhas. Mulle palun beliefi. Okei, okay. Kohe tuleb. Kohe tuleb. Aptei, pudel beliefi, siin. Aitäh. Palun. Võt. Nüüd on uskumust edasi minna. Okei. Okay.
see sild on ehitatud siis Eesti-Läti Forest Traili rahastusel baltictrails.eu lehel on ka see pikk matkarada kaardin olemas. Yeah. Siin on nüüd ilus uhke värska laululava. Siin me tegelikult olime natuke üle nädala tagasi, kui oli Seto Folk. Aga tegelikult see rada läheb sealt edasi. Meil on lihtsalt bussin aega 4 tundi. Me läheme käime värska talumuuseumis ära. Jah. Yeah. No vaat. Kõlab kui plaan. Kõlab kui plaan. Enne väike Leelo ka äkki soovite. Palun, ma kuulen hea meelega. Tere. Tere, tere. Ta ei taha sulle tere öelda. Ta tahab teri, teri, mitte tere. Jah, just. Siis ta on valmis sulle tere ka ütlema. Aha, jah. Seto kukk. Ei tea, juba kuidas kaubelt. Nii. Kohe annaks midagi sulle on ju. Ei ole. Ei taha heina. Anna puitud anna, anna puitud anna. Ei taha, tema teritab oma ampeid. Värska muuseumis käite ise, mõtlesime, et külastame ka veel reegimaja, aga see on esmaspäev teisipäev suletud. Ja see on teisipäev. Jah, nii et nüüd matkame veel edasi. Ega meil võrst hakkabki see rennak läbi saama, see 20. päev. Meie jaoks mitte 20. vaid siis seal baltictrails.eu lehel see metsamatkarada pikk riikide ülene. Seal on siis 20. päev, mida meie tegime. Siit läheb 21. päev edasi Räpina poole, et kunagi jälle seda ka võibolla tore läbi teha. No see on küll. See on ka selline metsase toredam rada. Jõp. Võt nii, Seto oma valla valitsus. Kultuurimaja. Kultuurimaja. Siin see 20. päev lõppes. Turismiinfopunkt. Jah. Mis kõik või? 22 kilometrit see ametlik osa ja... Ja nüüd meie siin veel paar tundi oleme, siis läheme bussi peale ja tänaseks kõik Räpinasse jala läheme Tartu teinekord, nii et aga jagage oma kogemusi ja neid ka tore lugeda. Ja kõikid luutele vaatajatele ka tervitus ning kui olete huvitatud meid jälgimas, siis vajutage subscribe ja näeme järgmine kord. Tšau, pakka! Tšau.